Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Es zoo siab kuv tseem muaj caij nyoog thiab rov qab los mus npaj npaj tau txoj dab neeg tub ntsuag Lis Xeeb Pov nyob rau hauv tub ntsuag Lis Xeeb Pov ntu no, ces kuj yuav yog ntu 10 kiag lawm. Es lub sij hawm no vam thiab cia siab tias nyaj tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nej puav leej tau ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo. Es lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no, coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nej ho ua siab ntev los mus sib cog nrog kuv so qab taug lw thiab koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv tub ntsuag Lis Xeeb Pov ntu no, seb kuv ho yuav muab piav tham tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Thaum Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws tau mus ntsib tus ntxhais Nkauj Qe Hli tag, ces dhau lub sij hawm ntawd los mus tau tsis ntev tom qab no, ua ciav txawm muaj ib hmo, Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws pw txog ib tag hmo, ces Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws txawm ua npau suav thiab mus ntsib ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj tag kev nyob rau hauv ib lub zos mas txawv heev li. Lub zos Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov mus ntsib tus ntxhais no mas muaj pob txha pawg pes lug, cov pob txha loj loj, pob txha me me los muaj tag nrho. Lub sij hawm ntawd os, Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov lub ncauj txawm tsis hais, siab yeej xav twj ywm, lub zos zaum no kuv tuaj ces yuav tsum yog zos dab lawm ntag. Nyob rau tam sim ntawd ces ua cas txawm muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tas zog tuaj tshwm plaws rau tom ntej tod, ces txawm hu kiag Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov lub npe hais tias, Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov, yog ua cas nyob nyob koj lam tuaj txog rau peb lub zej lub zos no? Puas yog koj xav tuaj pab peb lub zos no? Thaum no Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov txawm tig mus ntsia kiag, ua cas yog tib tug ntxhais mas zoo nkauj rhib, ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj rau Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Nyob rau tam sim ntawd lub ua rau Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov mas nws tus kheej yoob tag nrho, vim rau qhov tias tus ntxhais no mas tseem zoo nkauj tshaj tus ntxhais Nkauj Qe Hli lawm. Ces lub sij hawm ntawd lub Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws txawm noog tus ntxhais ntawd hais tias, Ob, tus muam, koj lub npe hu li cas tiag? Ua cas nej lub zos no yuav txawv ua luaj, thiab nej lub zos no nyob rau qhov twg tiag? Tus ntxhais ntawd txawm qhia kiag rau Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Yeeb Laim. Peb lub zos no mas yog nyob rau puag hauv sab ntsuj plig tub tuag teb lawm xwb. Thaum no lub Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws mam li paub hais tias, kuv tus kheej tab tom tuaj txog rau hauv tub tuag teb lawm ntag. Lub sij hawm ntawd Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws txawm noog kiag tus ntxhais Nkauj Yeeb Laim ntawd hais tias, Yog li no Nkauj Yeeb Laim, nej lub zos nyob rau qhov twg tiag? Ua li cas nyob rau cheeb tsam no es kuv ho pom pob txha pawg pes lug xwb, thiab tej tsiaj uas tuag no yog tsiaj dab tsi tiag? Thaum no lub tus ntxhais Nkauj Yeeb Laim txawm teb thiab qhia kiag rau Tuam Thawj tub rog Lis Xeeb Pov hais tias, Yog koj xav paub cov tsiaj ntawm koj los kuv mam li qhia rau koj. Cov tsiaj ntawm koj ces txawm yog peb cov txiv nees txiv nyuj txiv twm thauj nra rau peb xwb, tiam sis mas twb yog ntuj qhuav teb nkig, ces peb tej tsiaj tej txhu thiaj li tuag tag. Muaj ib co ces kuj yog raug neeg phem tuaj caij tsuj, lawv muab tua tuag tag los mus tau ntev no lawm, tam sim no thiaj li tshuav tej lub niag kho loos zoo li ko lawm xwb. Thaum tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais ntawd tau qhia tag nrho li no rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov, ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov mam li ho rov qab noog kiag tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais ntawd hais tias, Yog li no, es koj puas kam coj kuv mus kom txog ntua rau nej lub zos seb yog zoo li cas tiag? Tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais txawm teb rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov hais tias, Kuv yeej xav coj koj mus kawg li, tiam sis mas kuv ntshai tsam koj yog neeg phem li cov yav tag, es lam tuaj mus tua peb tej niam txiv kwv tij neej tsa tuag tas xwb. Thaum no lub Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov, nws txawm hais kiag rau Nkauj Yeeb Lais hais tias, Kuv yog ib tug neeg yaj ceeb, thiab kuv yog txiv huab tais ib tug tuam thawj tub rog. Kuv tuaj txog rau puag hauv tub tuag teb no los yeej cuag nkaus li kuv ncig ntuj ncig teb nyob rau puag saum yaj ceeb nruab qhuab, puag saum yaj ceeb tua xwb. Kuv yeej tsis lam yuav tua ib tug tib neeg twg kiag li. Txawm li cas los kuv tuaj txog ib zaug lawm, es thov koj pab coj kuv mus kom tswm rau nej lub zej lub zos. Tam sim ntawd ua rau tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais nws txawm xav xav zoj ib pliag lauj. Ces Nkauj Yeeb Lais txawm teb kiag rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov hais tias, Tau kawg, kuv mam li coj koj mus. Tiam sis koj mus txog mas txwv tsis pub koj ua phem rau peb cov tib neeg, txwv tsis pub koj kov lawv li. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov txawm teb ntua rau Nkauj Yeeb Lais hais tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Yeeb Lais. Ces tam sim ntawd lub Nkauj Yeeb Lais thiaj li ua ntej. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws txawm ua qab, ces nkawd sib sib tham taug kev los mus. Ua li cas tib pliag zoj ntev loo lub, nkawd txawm los mus txog ntua rau puag tom Nkauj Yeeb Lais lawv lub zos. Ua cas pom tsev pawg pes lug ncho pa oov niab, pa taws mas ncho tej niag nthwv puag tim tej lub tsev tuaj. Thaum no Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws txawm ntsia ntsia, ces nws twb tsis nco qab lawv qab ntawm tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nres rau puag tom no, thiab ntsia ntsia mus rau puag nram lub zos nrad. Ua li cas tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais nws twb mus txog deb tseem tsawv rau puag nrad lawm. Tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais xav zoj tig kiag rov qab tuaj, ua cas Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws tus kheej tseem nyob rau puag pem qub qab no xwb lauj. Tam sim ntawd tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais txawm hais kiag rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov hais tias, Ua cas koj ho tsis los, Tuam Thawj Tub Rog? Koj ho yuav nres ua dab tsi rau puag pem ko thiab? Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov txawm khiav khiav los txog ntua, ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov txawm qhia kiag rau tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais hais tias, Qhov tseeb tiag lawm, kuv yeej ib txwm mus tsis tau txog tej zej zog zoo li no li. Nej lub zos no mas yog thawj thawj lub zos uas kuv tuaj txog, ces kuv thiaj li xav tau txawv txawv xwb tsis muaj dab tsi. Ua cas tib pliag zoj ntawd lub, tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais thiab Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nkawd ob leeg txawm taug kev los mus txog ntua rau puag nram plawv zos. Pom tej neeg zej zog mas ua hauj lwm fab fo, tej me nyuam yaus mas dhia sib caum, qw ntsuag qees ua npoj ntws rau ub rau no, thiab lom zem xauv npog. Thaum no Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lub, nws txawm nrog Nkauj Yeeb Lais taug taug kev mus txog ntua rau puag nram ib lub tsev nrad. Ua cas pom ob niam txiv tawm plaws hauv lub tsev hauv tuaj, ces nkawd txawm ntsia ntsia Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov tag, nkawd txawm muab zeem mus zeem los. Thaum no lub nkawd txawm noog kiag tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais hais tias, Me ntxhais, tus tub ntawm koj es yog leej twg, ua cas koj coj tuaj txog ntawm peb lub tsev no? Tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais txawm teb ntua rau nws niam nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, tus no yog ib tug tuam thawj tub rog, nws tuaj txog rau peb lub zos hauv no xwb. Thaum tus ntxhais Nkauj Yeeb Lais tau qhia tag li no, ua cas ob niam txiv ntawd txawm ntsia ntsia Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov tag, ces nkawd txawm noog thiab hais kiag rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov hais tias, Ob, tus me tub, koj puas yog wb tus me tub lub npe hu ua Tub Ntsuag Lis Xeeb Pov no? Thaum no lub Tub Ntsuag Lis Xeeb Pov nws yeej paub hais tias nws lub npe yeej hu li ntawd tiag, Tiam sis mas nws tuaj nrog txiv huab tais nyob, ces nws lub npe lawv txawm muab tis hu ua Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov no lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov thiaj li txawm teb ntua hais tias, kuv lub npe yeej hu ua Tub Ntsuag Lis Xeeb Pov no, tiam sis twb yog kuv tuaj nrog txiv huab tais nyob, ces kuv tuaj ua ib tug tuam thawj tub rog lawm. Tam sim ntawd ces ua rau ob niam txiv ntawd mas quaj tas zog, tiam sis mas lawv sib chwv tsis tau li. Yog li no lauj, ces lawv txawm nyob nrug deb sib ntsia xwb. Lub sij hawm ntawd ces ob niam txiv ntawd txawm qhia kiag rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov hais tias, me tub, koj ces txawm yog wb tus me tub, wb ces txawm yog koj niam koj txiv, ho tus ntawm no ces txawm yog koj tus muam ntag. Tiam sis mas wb qhia ncaj ncaj rau koj hais tias, tus uas yog wb tej roj tej ntsha tiag tiag ces txawm yog koj. Ho nyob li ntawm koj tus muam uas yog Nkauj Yeeb Lais no, ces twb yog wb mus ua teb los txog puag pem kev, es wb coj puag pem kev los tu mas tsis paub hais tias Nkauj Yeeb Lais yog leej twg me tub me nyuam, yog leej twg li roj li ntshav. Tiam sis wb coj los tu ua wb tus ntxhais los yeej tsis muaj leej twg tuaj tsob zeem, ces wb thiaj muab tu tu luaj li no, wb yeej hlub hlub nws ib yam nkaus li koj ntag. Thaum no lauj, ua rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov mas quaj tas zog. Lub sij hawm ntawd Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws txawm hais kiag rau nws niam nws txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, yog ua cas neb los nyob rau lub teb chaws lub zej lub zos no, es neb yeej tsis ua npau ntub npau suav rau kuv, kom peb tus me ntsuj plig ya tuaj mus sib cuag sib ntsib ib zaug li. Nyob li thaum no lauj, Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov niam thiab txiv nkawd txawm teb ntua rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov hais tias, me tub, qhov tseeb tiag mas koj niam wb tseem ncaus koj tshaj, tiam sis twb vim yog wb lub cev sau yaj ceeb, ces twb tuag twb qhuav twb lwj thiab xyaw mus ua av tag lawm. Tam sim no koj ntsib tau wb li no, mas tsuas yog peb tus ntsuj tus plig ya tuaj mus sib cuag sib pom lawm xwb. Koj lub cev sau yaj ceeb mas tseem tsis tau tuag tsis tau qhuav tsis tau lwj, koj yeej meem rov qab mus nyob mus leg koj lub luag hauj lwm. Koj lub hom phiaj yog li cas ces kav tsij rau siab ntso rau lub hom phiaj ntawd. Thaum no lauj, Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws mam li hnov nws ob lub kua muag ntws si thiab sov so ntawm nws ob sab kaus muag los mus. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws yeej tsis so nws ob lub kua muag li, mas Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lub kua muag mas poob ntws nto thiab poob si lawm. Thaum no Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws mloog nws tus kheej mas hnov tau hais tias zaum no yog thawj thawj zaug uas tau tu siab tshaj plaws, vim rau qhov tias nyob nyob lawv yeej muab lub npe tis hu ua Tub Ntsuag, tiam sis ua cas tam sim no ho rov qab tau tuaj ntsib yus niam yus txiv thiab tus muab roj muab ntsha rau yus, mas hnov tau tias tu siab thiab zoo siab sib txuam pes daws lauj. Yog li nyob li zaum no Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov tuaj li no los nws yeej kov thiab chwv tsis tau lawv. Ho nyob li ntawm Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov niam thiab txiv lawv los yeej chwv tsis tau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov li thiab lauj. Vim rau qhov hais tias Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov mas nws lub cev saum yaj ceeb tseem tsis tau tuag. Yog Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lam kov lawv cov tib neeg nyob rau puag hauv sab nruab yeeb tub tuag teb hauv, ces lawv yuav tsum muaj mob thiab ploj tuag. Yog li no Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov ces nws tsuas tau sawv ntawm ib sab thiab ntsia ntsia mus rau nws niam nws txiv, nco npaum li cas los tsuas tau sawv ntsia. Nyob rau tam sim ntawd Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov ob lub kua muag poob ntws nto. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov niam thiab txiv nkawd los ob lub kua muag yeej poob sib nrhav, ua ntsej muag quaj hnyav tag. Thaum no tus ntxhais Nkauj Yeeb Laim nws ntsia ntsia ua cas lawv sib tw quaj tas zog, ces tus ntxhais Nkauj Yeeb Laim lub kua muag txawm sib poob nthav lawm thiab lauj. Nyob rau tam sim ntawd, ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov txawm hais kiag rau nws niam thiab nws txiv thiab tus muam uas yog Nkauj Yeeb Lais hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv me muam nej sawv daws, kuv twb tuaj pom nej nyob rau lub zej lub zos no, yog thaum twg kuv ho nco txog nej los kuv mam li rov qab khiav khiav tuaj saib nej rau hauv nej lub zos no. Kuv tuaj zaum no mas tsis paub xyov yuav ntev npaum li cas, es peb mam li rov qab tau sib ntsib dua. Cia kuv rov qab mus leg kuv txoj hauj lwm kom tiav tso, kuv mam li rov qab tuaj nrog nej nyob li ob peb hnub. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov niam thiab txiv txawm teb ntuas rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov hais tias, kav tsij mus me tub, koj yog ib tug neeg nyob rau saum yaj ceeb, koj tseem ua luag tus tuam thawj tub rog thiab leg luag txhua lub luag hauj lwm, koj kav tsij rov qab mus. Ces tam sim ntawd lub tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov mas nws lam tig nws lub xub ntiag los mus lawm xwb, lub siab mas quaj rhis, vim rau qhov tias ib sim neej loj hlob laus li no, tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws yeej tsis tau ntsib nws niam nws txiv, tsis tau pom lub ntsej lub muag hais tias xyov zoo li cas li no lub. Thiab zaum no los tsuas yog thawj thawj zaug, mas hnov tau tias tu siab kawg nkaus. Ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov lam rov qab los mus tsev, rov qab los mus puag saum yaj ceeb, mas nplooj siab dua rhe lawm xwb lauj. Lub sij hawm ntawd ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov rov qab los txog ntua puag pem lub tiaj nrag cov pob txha pem no. Ua li cas nyob rau tam sim ntawd lub tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov txawm sib pawg ntsis tos nco hnov xwb, ces ua cas twb pw saum txaj ob lub kua muag mas ntws si thiab sov so kub lug ntawm ob sab kaum muag los mus. Ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov mam li sawv tsees, ua cas tej kua muag mas twb los mus ntub tej mom ncoo ntawd tag ntub pes ntsuav. Lub sij hawm ntawd ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov mam li rov qab muab tus npau ntub npau suav no coj los mus xav xav li ib pliag zoj, ua rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov noj tsis qab thiab pw tsis tsaug, vim rau qhov tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws rov qab mus ntsib tau nws niam nws txiv rau puag hauv tub tuag teb lawm lauj. Thiab xyov yog ua li cas nyob li zaum no tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov tau mus ntsib nws tus muam uas yog Nkauj Yeeb Laim tag, nyuam qhuav ntsib thiab pom li ib pliag, mas twb nco npaum nkaus li ua nkauj nraug tau ib txhiab txhis. Lub sij hawm ntawd tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov mas tseem nco Nkauj Yeeb Laim tshaj nco Nkauj Qaim Hli lawm thiab lauj. Yog li thaum no tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov sawv los xav xav ib pliag zoj, zaum los ua cas pheej yuav nco tag npaum, sawv los pheej yuav xav txog ua luaj. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov mas sawv phov khuj khuav rau pem rau nrad, xav npaum li cas los ua ciav lub siab pheej tsis kaj lub siab pheej tsis khuv li. Vim rau qhov tias tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thawj thawj zaug hauv nws lub neej es tau mus ntsib nws niam nws txiv nrog rau tus ntxhais Nkauj Yeeb Laim ntawd lauj. Lub sij hawm ntawd tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov ho muab xav ntau dhau lawm, ces nws tus kheej thiaj li xav zoj hais tias, txawm li cas los cia kuv leg kuv lub luag hauj lwm kom tiav tso, kuv mam li rov qab sim mus dua ib zaug ntxiv seb zoo li cas. Lub sij hawm ntawd tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws txawm rov qab los mus qhau cev pw rau tim nws lub txaj lauj. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov pw pw, ua ciav tos nco hnov ces twb pom pom kev kaj ntug lawm. Lub sij hawm ntawd tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws mam li sawv los ncaj ib ce thiab ntxuav muag tas, ces lawv txawm los mus noj tshais tag ib pliag zoj ntawd, txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb txawm hais kiag rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov hais tias, tuam thawj tub rog, tam sim no koj yuav tau mus coj kom tag nrho koj cov tub rog los, peb yuav ua kev zoo siab thiab txais tos cov txiv huab tais, lawv yuav tuaj koom peb lub koom txoos nyob rau zaum no. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov txawm teb ntua rau txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb hais tias, ua li ntawd los mas txiv huab tais, cia kuv mam li mus hais kom tag nrho kuv cov tub rog los. Ces lub sij hawm ntawd lub tuam thawj tub rog thiaj li khiav khiav tuaj mus ceeb toom tag nrho rau nws cov tub rog, ces lawv txawm los puv nkaus lub tiaj nrad lub. Lawv nyob nyob li ib pliag zog ntawd ces ua cas txawm pom ib co txiv nees dhia puag tim ntug nroog tuaj. Tuaj tuaj txog ntua ces ua cas yog ib tug txiv huab tais lub npe hu ua Vaj Txooj Sawm. Thaum tus txiv huab tais Vaj Txooj Sawm nws coj nws cov tub rog tuaj txog ntua los txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb nws cov tub rog lawv kuj txais tos zoo heev li, ua rau txiv huab tais Vaj Txooj Sawm kuj zoo siab heev. Txiv huab tais Vaj Txooj Sawm los nws yeej coj nws cov tub teg tub taw uas muaj txuj siab tuaj. Ces thaum tuaj txog lub lawv nyob nyob ib pliag zog, ib co txiv huab tais lawv kuj tuaj coob. Ces thaum txog lub sij hawm hais tias lawv yuav tau qhib lawv lub koom txoos tiag tiag lawm, txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb os, nws txawm hais kiag rau cov txiv huab tais ntawd hais tias, nej muaj pes tsawg tus tub rog cov uas muaj txuj siab los nej yeej meem hais rau peb, es peb thiaj li pom qab yuav xaiv lawv mus sib kom txuj thiab mus rag txuj saum lub sam thiaj rau peb ntsia. Tiam sis nyob li zaum no kuv yuav muaj ib txoj cai yam nruj heev li. Yog leej twg nce mus rau saum sam thiaj lawm, yuav tsum sib ntaus kom muaj nqaij ntuag ntshav nrog. Yog leej twg poob saum lub sam thiaj los mus rau hauv av, ces tus ntawd txawm yuav muaj txuj siab npaum cas los tus ntawd yuav tsum yog tus swb lawm. Thaum no cov txiv huab tais uas lawv tuaj ntawd, lawv yeej pom zoo tag nrho, lawv txawm qw ib tsaug ib tsaug. Ces lub sij hawm ntawd lub tus txiv huab tais Vaj Txooj Sawm, nws txawm nug kiag txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb hais tias, yog li no txiv huab tais, koj yuav muaj pes tsawg hom rau peb cov tub rog tub rog lawv tuaj sib sim thiab kom txuj rau peb ntsia? Txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb os txawm hais kiag rau txiv huab tais Vaj Txooj Sawm hais tias, kuv yuav muaj peb yam rau cov tub rog los mus sib tw. Yam thib ib ces yog tua ntaj, yam thib ob ces ntaus tes taw qhuav xwb tsis pub siv ntaj siv riam, yam thib peb ces yog tua hneev. Yog leej twg txawj peb yam no, ces tus ntawd kuv yuav xaiv los muab qhov khoom plig uas loj tshaj plaws rau. Lub sij hawm ntawd lub txiv huab tais Vaj Txooj Sawm nws yeej xav zog, kuv ib tug tuam thawj tub rog yog tus neeg muaj txuj ci siab, txawm li cas los peb yuav tsum tau nqa qhov khoom plig uas loj dua ntais ntawd lawm ntag. Thaum txiv huab tais Vaj Txooj Sawm nws xav tau li no, ces nws thiaj li txawm mus hais kiag rau nws tus tuam thawj tub rog hais tias, tuam thawj tub rog, tus txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb no, nws yog ib tug txiv huab tais nyob rau lub nroog uas huaj vam thiab lub nroog uas vam meej ceev heev li. Yog li no nws yog ib tug txiv huab tais muaj nyiaj muaj txiaj ntau thiab laj mej pej xeem los coob. Yog li no nws qhov khoom plig zaum no kuv xav hais tias yeej tsis yog me thiab yeej tsis yog tsawg. Koj muaj txuj npaum li cas kav tsij siv kom tag nrho koj tej txuj ntag. Tus tuam thawj tub rog ntawd lub nws txawm teb ntua rau nws tus txiv huab tais hais tias, ua li ntawd txiv huab tais, kuv mam li siv kom tag nrho kuv lub dag lub zog uas kuv muaj thiab kuv tej txuj ci uas kuv kawm txawj kawm paub. Thaum no lub tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov, nws nyob rau pem txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb ib sab, ces txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb txawm hais kiag rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov hais tias, tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov, koj yog ib tug uas kuv cia siab tshaj plaws. Yog li no koj yuav tsum tsis txhob ua kom kuv tag kev cia siab rau koj. Kuv qhov khoom plig zaum no yog ib qho tsim nuj thiab muaj nuj nqis heev. Yog hais tias koj xav tau kuv qhov khoom plig, koj yuav tsum siv kom tag nrho koj lub peev xwm, yam koj txawj koj paub, koj yuav tsum tua kom yeej cov tub rog txhua txhua tus. Thaum no tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws txawm teb ntua rau txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb hais tias, ua li ntawd txiv huab tais, kuv yeej tsis ua kom koj tag kev cia siab li. Ces lub sij hawm ntawd lub txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog, nws yog tus thawj thawj xub los mus qhib lub sam thiaj ntawd, nce hlo rau saum lub sam thiaj. Ces txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb nws txawm tso kiag tus laus neeg los mus hais kiag hais tias, tus tib neeg uas yuav tsim nyog los mus ntaus nrog txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog, ces yog tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Lub sij hawm ntawd mas cov tub rog lawv luag ib tsaug ib tsaug thiab qw npuaj teg nrov nrov rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov thiab txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog. Thaum no Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov los nws yeej npaj nws tus kheej zoo zoo, ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov tsuas yog nqa kiag nws rab ntaj tib cuam plhaw rau saum lub sab thiab. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov thiaj li tsa kiag nws ob sab tes los mus hawm kiag txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog. Tam sim ntawd txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog yeej yog ib tug neeg paub cai thiab yog ib tug neeg paub tab, ces nws txawm tsa kiag nws ob sab tes los mus hawm kiag Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov tag nrho thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd ces nkawd ob leeg mam li rho kiag nkawd rab ntaj tawm plaws, ces nkawd mam li sib haum khaj lub. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov tsa hlo nws rab ntaj rau puag tom qub qab. Tus tuam thawj tub rog sab tod nws txawm tsa kiag nws rab ntaj rau saum ntuj, ces nkawd ob leeg khiav ceev tas zog tuaj mus. Lub sij hawm ntawd Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws ya kiag ib sab txi nkaus li taub hau. Tus tuam thawj tub rog sab tod nws ya kiag ib sab txi nkaus li taub hau thiab ntag. Nkawd rho nkawd rab ntaj los mus sib txiav nrov nrib nreeb dhau plaws sab tod thiab sab tod no. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws dhau plaws rau puag tom tus tuam thawj tub rog ntawd qhov chaw. Tus tuam thawj tub rog ntawd ya dhau plaws rau puag tom Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov qhov chaw. Thaum no ua rau cov tub rog thiab cov txiv huab tais uas lawv tuaj saib no mas lawv luag ib tsaug ib tsaug thiab qw nrov nrov. Ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lub nres nrheev rau tod, nws thiaj li txawm xav zoj, yog kuv pheej yuav tua li no, ces ntshe kuv yeej kawg yuav swb. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws thiaj li rho kiag nws ib txoj me nyuam phuam dawb dav li peb nti, coj los mus vam kiag Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lub qhov muag, ua rau lawv txhua txhua leej txhua tus mas yoov thiab ceeb tag. Lawv yeej xav zoj hais tias ntshe yog Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov thiab txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog nkawd rho ntaj sib txiav li no, es ntshe txiv huab tais Vaj Txooj Sawm tus tuam thawj tub rog nws ua ntaj raug Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lub qhov muag lawm. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov thiaj li xuas txoj phuam coj los mus vam rau nws lub qhov muag, tiam sis mas qhov tseeb tiag ces yeej tsis yog. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws tus xib fwb hauj sam yog tus tau qhia tag tej txuj ci khawv koob tua ntaj no rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov. Yog li no, Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov muab txoj me nyuam phuam dawb coj los vam nws lub qhov muag tag nrho, ces nws maj mam ntsia hais tias nws tus yeeb ncuab nws tab tom tawm tsam ntawd yog tus twg, thiab yog tus neeg zoo li cas tab tom nyob rau qhov chaw twg. Thaum no lub Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov thiaj li tsa hlo nws rab ntaj rau saum ntuj. Tus tuam thawj tub rog sab tod nws tsa hlo nws rab ntaj rau puag saum ntuj. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov ntsia kiag muaj peb tug tuam thawj tub rog mas sawv ntseg ntsees rau tod ntag. Tab sis ua li cas peb tug tub rog tod, ob tug hnav khaub ncaws dub, ib tug mas hnav cev khaub ncaws dawb paug. Ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov lub mam li paub hais tias tus kuv tab tom yuav tau tawm tsam ces yog tus hnav khaub ncaws dawb ntawd lawm ntag. Qhov tseeb tiag Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov txoj phuam dawb vam lub ntsej muag lossis vam lub qhov muag ntawd twb qhia rau Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov paub lawm. Ces lub sij hawm ntawd Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj kiv ib teg pem no mus. Ua cas tus tuam thawj tub rog nrad txawm siv kiv nws rab ntaj tib teg nrad los. Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov rab ntaj kiv dhau plaws sab tod, tus tub rog ntawd khiav ib sab ti nkaus rau puag tom lub ntug sam thiaj txog ntua rau puag tom cov ntsa loj kab tod. Ua rau tus tuam thawj tub rog ntawd ntuav tau ib pas ntshav, txawm cia li poob nrov pig poog rau puag hauv qab sam thiaj hauv lawm. Thaum no lub Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov nws thiaj li nres nrheev tom no. Ua cas hnov poob nrov vig voog sab tod neeg qw ib tsaug ib tsaug. Ces Tuam Thawj Tub Rog Lis Xeeb Pov mam li rov qab khoov ntshis los mus xauj, ua cas twb tsis pom tus tuam thawj tub rog ntawd nyob rau saum sam thiaj no lawm. Thiab lub sij hawm ntawd los hnov tej niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem nrog rau cov tub rog thiab cov txiv huab tais mas lawv qw zom zaws thiab hais zom zaws hais tias Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov yog tus yeej lawm. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov yog tus yeej lawm. Thaum tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov tau hnov lawv hais li no, mas ua rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov zoo siab heev li. Ces nws txawm muab nws txoj phuam dawb tshem kiag ntawm nws lub qhov muag. Ua li cas twb tsis pom tus tuam thawj tub rog ntawd nyob rau saum lub sam thiaj lawm tiag. Ces nws mam li paub hais tias kuv yog tus yeej lawm. Tam sim ntawd ces txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb zaum rau pem lub rooj huab tais no, txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb mas zoo siab tas zog. Ces tus laus neeg ntawd txawm ncaj nraim nce kiag los rau saum lub sam thiaj, thiab muab tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov sab tes tsa kiag, thiab ceeb toom qhia rau lawv paub hais tias tus yeej zaum no ces yog tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov uas yog txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb tus tuam thawj tub rog. Lub sij hawm ntawd ua rau lawv txhua txhia tus mas zoo siab heev li. Ces dhau kiag txuas ntxiv ntawm tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nkawd lawm, tseem tshuav ob peb tug tuam thawj tub rog lawv yuav tau los mus sib sim thiab kom txuj. Lawv txawm saib saib ib pliag zog cov tuam thawj tub rog, lawv los mus sim txuj sim ci tag, ces muaj ib tug txiv huab tais, lub npe hu ua Vaj Tooj Lis, nws kuj yog ib tug txawj txuj ci tes taw. Nws qhia nws ib tug tuam thawj tub rog los yeej muaj txuj ci siab ib yam nkaus li nws thiab ntag. Ces tam sim ntawd lub txiv huab tais Vaj Tooj Lis tus tuam thawj tub rog yog tus uas ntaus yeej kiag lawm thiab ntag. Nws thiaj li rov qab nce kiag los rau saum sam thiaj. Thaum no tus laus neeg txawm hais kiag hais tias, ob tug yuav tau los sib kom txuj zaum kawg thiab yuav qhov khoom plig zaum no ces yog txiv huab tais Vaj Tooj Lis tus tuam thawj tub rog yuav tau los mus tawm tsam nrog txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb tus tuam thawj tub rog uas yog Lis Xeeb Pov. Nyob rau tam sim ntawd ua rau lawv txhua txhia tus mas zoo siab tas zog, thiab lub hauv siab mas dhia pig poog pig poog, xav hais tias zaum no xyov leej twg yuav yog tus yeej thiab leej twg yuav yog tus swb li lauj. Nyob li ntawm txiv huab tais Vaj Tooj Lis tus tuam thawj tub rog, ces nws tsis siv ntaj tiam sis mas nws siv ib tug hmuv hlau ntev li ib dag txhais, tib tug hnyav hnyav tas zog li. Ho nyob li ntawm tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov, ces nws siv nws rab ntaj ntag. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais Vaj Tooj Lis tus tuam thawj tub rog, nws muab nws tus hmuv taw kiag tuaj rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov, nws txawm muab nws rab ntaj taw kiag mus rau tus tuam thawj tub rog sab tod thiab ntag. Ua li cas nyob rau tam sim ntawd lub, tus tuam thawj tub rog sab tod nws txawm xuas nws tus hmuv cuam tib teb tuaj rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov khoov ntshis dhau plaws. Tus tuam thawj tub rog ntawd txawm siv ya loo sab saud tuaj, tuav kiag nws tus hmuv ntawd rov qab muab kiv ib teb tuaj rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov rho nws rab ntaj thaiv nkaus, nrov nphooj tawm txim liab vog, ua rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thaub qab ncho li plaub tsib kaum ruam. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li txheev tag nrho nws tej khawv koob, ntxiv kiag rau nws sab caum npab, thiab ntxiv kiag rau nws rab ntaj, thiab ntxiv kiag rau lub nruab nrog sab hauv kom muaj zog. Thooj txhij tib lub sij hawm tam sim ntawd xwb ntag, tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li ya tib teb tom no mus, rho nws rab ntaj txiav tus yees mus txog ntua rau tom tus tuam thawj tub rog tod. Tus tuam thawj tub rog tod txawm siv rho nws tus hmuv kiv tib teb tod tuaj, ua rau tus hmuv thiab rab ntaj los mus sib txiav nrov nphij nphooj dhau plaws. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov dhau plaws sab tod, tus tuam thawj tub rog ntawd dhau plaws rau sab tom no lawm thiab ntag. Thaum zoo li no lawm mas ua rau cov neeg tuaj saib, lawv qw ib tsaug ib tsaug nrov tas zog. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li rov qab xuas kiag nws txoj me nyuam phuam dawb dawb coj los vas kiag nws lub qhov muag tag nrho. Ces lub sij hawm ntawd tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov maj mam txav maj mam txav nws ob sab ko taw mus kom ze zuj zus rau puag tom tus tuam thawj tub rog tod ntag. Thaum tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov ua li no, mas ua rau tus tuam thawj tub rog tod ntshai heev li. Nws xav hais tias tej txuj ci no yog txuj ci dab tsi tiag, ua cas yuav mus txawv ua luaj li. Ces thooj txhij tam sim ntawd lub tus tuam thawj tub rog ntawd, nws txawm cia li rho nws tus hmuv kiv tib teg tua. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov cia li kev ntaj tib teg tom no mus, xa ua nws tus tuam thawj tub rog ntawd nrig nphau ntso rau puag tom ntej tod lub, swb zog rau puag tom ntug tod. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li ya tib sa mus twb kiag ntaj rau caj dab. Ces lawv luag ib tsaug ib tsaug tam sim ntawd, tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov txawm hais kiag rau tus tuam thawj tub rog ntawd hais tias, koj puas yuav muaj rab peev xwm sawv rov qab los nrog kuv ntsuas txuj lawm? Yog koj tseem muaj rab peev xwm tiag ces kav tsij sawv los. Ua li cas nyob rau tam sim ntawd ces tus tub rog ntawd sawv tsees, nws thiaj li txawm tuav kiag tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov sab tes muab tsa kiag rau saud, thiab ceeb toom hais kiag rau lawv hais tias, tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov yog tus tau yeej lawm. Nyob li thaum no mas ua rau txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb mas zoo siab heev li, vim rau qhov tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws yog tus uas muaj txuj ci siab thiab nws ua tau zoo heev li ntag. Ces lub sij hawm ntawd lub lawv thiaj li txawm hais kiag hais tias, txoj kev tua ntaj ces tsuas tag li no xwb, tseem tshuav txoj kev yuav ntaus nrig ntaus tes taw, seb leej twg yuav yog tus txawj, leej twg yuav yog tus heev tshaj. Yog leej twg muaj rab peev xwm ces kav tsij nce los sau sam thiaj tam sim no. Thaum no mas lawv yeej tsis xaiv tus yog tub rog los tsis yog tej pej xeem xwb, los leej twg muaj cuab kav muaj rab peev xwm ces yeej nce tau rau saud li ntag. Ua cas nyob rau tam sim ntawd ces txawm muaj ob tug kwv tij tuaj kev deb tuaj, nkawd txawm nce hlo rau saum sam thiaj. Nkawd thiaj li txawm hais thiab ceeb toom kiag rau lawv hais tias, wb yog ob kwv tij wb tuaj kev deb tuaj, wb tuaj no mas tsis yog wb tuaj kom txuj nrog leej twg, tiam sis mas wb xav tuaj kom txuj nrog tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov ntag. Yog tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov muaj txuj tiag, ces kav tsij nce los kom txuj nrog wb. Lub sij hawm ntawd lub lawv mas luag ntsuag qees luag ib tsaug ib tsaug. Ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov xav zoj, ob tug neeg no yog leej twg tiag, ua cas nkawd tseem muaj cuab kav xav tuaj sim txuj nrog kuv thiab? Thooj txhij tam sim ntawd ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li dhia ob peb cuam plhaw pem no poob nthav rau nram lub sam thiaj nrad ntag. Thaum tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov tuaj poob plaws rau nram lub sam thiaj, ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li txawm hais kiag rau ob tug kwv tij ntawd hais tias, Ub, ob tug kwv npawg, neb yog leej twg kuv tsis tau paub neb dua, neb kuj tsis tau paub kuv dua thiab, ua cas neb ho lam xav tuaj sim nrog kuv? Ob tug kwv tij ntawd txawm hais kiag hais tias, Peb nyob ntxeev ntuj nraum ub peb hnov hais tias koj yog ib tug tuam thawj tub rog muaj txuj ci siab heev li, yog li no peb thiaj li xav tuaj sim nrog koj ntag. Ces tam sim ntawd lub tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov txawm teb ntua, Kuv yeej tsis xav nkim sij hawm nrog leej twg, yog hais tias neb yeej xav tuaj sim nrog kuv tiag no muaj txuj npaum li cas kav tsij ua tuaj. Ces tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov thiaj li nrog ob tug kwv tij ntawd lawv sib ntsuas txuj ob peb teb muaj ceem tas zog. Tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov ntaus rau ob tug kwv tij ntawd sab heev li, ua rau nkawd ces yeej ntuav ntshav qhi lawm xwb. Yog li no ces thaum cov tub rog lawv pom tag tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov tej tub ntsuj, lawv yeej tsis muaj cuab kav yuav tawm los nrog tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov ntsuas txuj lawm. Lawv yeej paub hais tias txawm yog peb ntaus los ntshe peb yuav raug mob. Ces tag nrho cov tub rog lawv yeej tsis muaj cuab kav yuav nce los. Lub sij hawm ntawd tus laus neeg txiav txim, nws txawm hais kiag hais tias, Tag nrho cov niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem nyob rau hauv peb lub nroog no, thiab cov tub rog uas tuaj ntawd, yog leej twg muaj txuj ci kav tsij nce los saud ntag. Nyob rau tam sim ntawd lawv txhua txhia tus txawm teb ntua hais tias, Peb tuaj yeem swb tag nrho lawm, vim rau qhov peb twb pom tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov nws tej tub ntsuj tag. Peb yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg muaj tub ntsuj siab heev li. Peb yuav tsis muaj rab peev xwm mus kom txuj nrog rau nws thiab sim txuj ci tes taw nrog rau nws lawm. Lub sij hawm ntawd lub tus laus neeg txawm teb ntua hais tias, Yog tsis muaj leej twg nce los rau saum sam thiaj, ces kuv yuav txiav txim rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov ua tus yeej nyob rau zaum no lawm xwb, thiab txoj kev tua ntaj nrog rau ntaus nrig, ces peb tsuas muab xaus li no xwb. Peb paub hais tias tus twg yog tus yeej lawm. Tus tau zeeg ib zaug no ces yog tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Dhau ntawm no lawm, peb yuav tau mus sib tw tua hneev seb leej twg ho yuav yog tus tshaj lij. Nyob li thaum no ua rau lawv mam luag ib tsaug ib tsaug thiab zoo siab tas zog rau tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov. Ces lawv txawm npaj lub lawv yuav mus sim hneev. Rab hneev uas lawv yuav tau mus sim nyob rau zaum no thiab txiv huab tais Vaj Tooj Xeeb yuav muab rau lawv sim zaum no mas yog cuaj puag taub yim puag do. Rab hneev no yog ib rab hneev uas loj thiab hnyav heev li. Yog leej twg tsis muaj rab peev xwm yeej nqa tsis tau rab hneev no tsa tua daim phiab pem, thiab yeej nta tsis tau rab hneev no kiag li. Vim rab hneev no yog ib rab hneev uas hnyav thiab yog ib rab hneev uas loj heev li. Tsis tas li ntawd los thaum rab hneev no muab nta tau lawm, yuav nyem tus qeb ntawd kom tus xib xub ya mus los rab hneev yeej tuam muaj ceem tas zog thiab. Ces ub, rab hneev no yeej yog ib rab hneev uas txaus ntshai. Es yog li no nyob rau hauv tuam thawj tub rog Lis Xeeb Pov lossis yog tub ntsuag Lis Xeeb Pov ntu no, ces kuv tsuas npaj npaj thiab muab tham coj los mus xaus cheem tseg li no xwb. Es peb sawv daws mam sib cog qab mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no. Nyob li ntu kuv yuav rov qab muab coj los mus piav tham tso pub rau peb mloog txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, ces yog ntu 11. Nyob li ntu 11 los kuj yog ib ntu kuv npaj npaj tau ntau lub ntsiab lus lom zem txawv txaus ntshai. Nyob li ntu kuv yuav muab coj los mus tham tom ntej no, kuv yuav tham txog lawv yuav mus sim tua rab hneev cuaj puag taub thiab yim puag do, seb ho yuav txawv txaus ntshai npaum li cas. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb sawv daws mam li sib ntsib dua, kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau.